Mae lleisiau cenhedlaeth goll yn cyflwyno'r menywod newydd sy'n dewis sut maen nhw'n symud. Rydyn ni yma am ein bod ni eisiau addysgu. Rydyn ni yma am ein bod am gael dyfodol gwell. Un llais sy'n dechrau popeth. Does dim byd cyffroes yn digwydd mewn tawelwch. Mae FGM yn arfer niweidiol. Ein nod yw codi ymwybyddiaeth o FGM i helpu rheini sydd mewn perygl. Mae'r arfer niweidiol hwn yn effeithio'r tua 140 miliwn o ferched a menywod ar draws y byd, a dydyn ni ddim yn barod i gadw'n dawel am hyn. Mae pobl yn dweud taw diwylliant yw hyn, ond nid yw diwylliant yn gywir bob tro. Nid yw'r arfer hwn yn gwneud neb yn hardd. Rydw i eisiau dweud wrth y byd pa mor niweidiol a phoenus ydy FGM. Mae llawer o bobl ifanc yn gallu marw yn sgil hyn. Does dim mai yn gweld i hwyneb i wybod bod hyn yn effeithio arni. Y gwir plaen yw bod hyn yn brifo, yn gorfforol ac yn feddyliol. Mae hawliau'n gallu effeithio ar unrhyw ferch. Gallen nhw daflu beth bynnag maen nhw eisiau ato fi, wnes i ddim roi caniatâd. Unrhyw un, unrhyw le. Unrhyw un, unrhyw le. Nid dim ond rhywbeth sy'n gysylltiedig â phobl ddi. Dyfel barhau, maen nhw'n aros yn gryf a gadol i neb na dim eu trechu. Dydyn nhw ddim yn rhoi caniatâd, maen nhw wedi canfod eu hunain. Rydw i'n credu bod angen i bawb, yr hen a'r ifanc, dynion a menywod uno i frwydro yn erbyn yr arfer diwylliannol niweidiol hyn. Ni yw'r cynghreiriaid yn erbyn FGM. Fel grŵp o fenywod, rydyn ni'n sefyll yn un, ond nid dim ond pŵer menywod yw hyn. Maen nhw'n wneud â phŵer cyfartal ar draws cenedlaethau. Rydyn ni yma i ddangos i bobl nad ydyn nhw ar eu pen eu hunain, a bod pob un ohono ni gyda'n gilydd. Gadewch yn ni wneud yn siŵr nad yw hyn yn drychineb. Fenywod, codwch eich llais. Mae angen i ni roi llais i'r bobl er mwyn atal hyn rhag digwydd eto. Po fwyaf ohono ni fydd yn sefyll, lleia'n byd y bydd hyn yn effeithio. Peidiwch a dioddef yn dawel. Nid yw'n gyfrinach werth ei chadw. Rydyn ni'n annog pawb i ddechrau'r sgwrs a defnyddio eich lleisiau i chwalu'r tawelwch. Rydyn ni'n ymgyrchu dros ychwanegu anffurfio organau cenhedlu benywod, FGM, i'r cwricwlwm cenedlaethol fel pwnc gorfodol, yn ogystal â chael cymunedau bach i siarad am yr arferion traddodiadol niweidiol o fewn grwpiau teulu. Dim ond un llais sydd ei angen i newid barn cenedl. Eich dewis chi, chi yw'r bos. Rydych chi wedi dod o hyd i'ch llais.